Khai le kipa um tah mai in tuni hin kei jong Saikul langa ka kholjin in, hilai a Pathen lhacha toh khompi Pu Ngamthang toh ka kimuto kit in, ama Pathen in apuihoi dan, chule anatoh ho itobang ham ti jong ka ga vil in ahile, ama jong damsel a, chapang ho toh jong ana umkhom uva, atoh ho jong aban aban a ka ga mu thei ahile Pathen phatna achanna ho chunga kipa thu ka sei in, chule ama jong lunglhai le mailhai sel a eina lem chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Hallelujah, praise. Ale ga kisei mai le na. Kipat til ho toh ka ga ngaito in ahile, hichan gei a Pathen phattheina nachan ho ka ga mu le kipa um ka san in jong hoitah mai chate jong, hiche kisah jou phat le nomtah a hung chen diu jong kinepna lentah ka nei. Amen. Hiche tabang in loupi tah hi hoilai a sum le pai na la a, ahilou le sum hol na na nei ham, ahilou le government langa kona sponsor ho, lai a MLA ho, minister ho kona ham, ahilou le hoilai a iti ti na bol le hoitah na na bol doh ham? Kipa um in na. Amasapen Pathen ka thangvah in. Hiche nang le kei jong khatvei ina kihou taona mol a na. Bethel taona ina kihou hung chu. Hiche ho jong chu ka gel a le, i cha pen a in kihou hung chu in kimu kha lou na sot tan. Nang le na ji na chate amasapen ka jana salam ka bol masa e. Pathen ka thangvah in na. Hichun nang jong phat man tamtah nan lui lha a vel a Pathen in jal a i kihou thei thei jin. Hiche hi adih e, Pathen lungsetna neidoh chu ka kipah in. Gamsunga, keihon government koma sponsor mu ding chu tahsan umpoi. Kei jong lekha them ka hipon. Kei jong hetna imacha ka neipoi. Gamsunga meithai chaga en ngol a tao a u nute ho. Hitia chu i hung taopi uvin. Hiche channel hin ahin vetna kona jong u le nao lungthim atong kha in. Pathen lungsetna. Pathen in testimony hoitah, Pathen jal a mi dinga kitilkhouna thei testimony ana hi jeh in. Hitabang gift Pathen in eipeh, Pathen ka thangvah in. Gamsunga um Doctor John ahin, Houpu ahin, hitia chu Bank Mineral pa ahin, Kangkanphai a um Hekim ahin. Amaho hin chate ho hi ahung ve uvin ahile, ka ginau ka tounau hi vet ma le alungdong tauve. Hijeh a chapang ho iti kikoi ding ham. Hijongle ken ahung kipat til a chu, hoilai ken sum ka la iti ka toh ham kati lai tan, Pathen komin ka chate toh ka kikoi uvin. Pathen komin ka tao uvin ahile, Pathen in gamsunga hitia chu Pathen thu a kimangcha tahtah nei anei agou, Pathen phattheibohna nei le gou ho, Pathen a kona phatthei changa anei agou ho, hichea kona chu thil phatohna anei thei uva. Hichea kona chu u le nao, Shillong a um u le nao hon jong, SDO khat jong hi pension khat ama jong damsel a Pathen ahin pui galkai jin. Pension ahung lhung tan. Hichea pension chu lakh khat ahin podoh a. Tia chu chapang ho, kei le ka insung miten Pakai a dingin ta, lakh khat chu ahin podoh in. Pathen ka thangvah in. Hiche hi gel a ahile, keima hatna mu ding ahipoi. Gamsunga pastor ho jong eitaopi ding chu ka tahsan in. Hichun gamsung gamthip a, munthim a sum le pai pang jou hih jongle, lungthim tha le jung a hin panga taona in kop ho hatna jal a hin. Gamsunga hin important tah chu i gam u tu hin. Masang chu kei jong ka kipat til a chun iti kipat dem ti chu ka lungkham ahi. Siki a kipat til a chun kisei le 10,000 sese ka nei uva ka pat u. Eiva hichan ihin puipa hi Pathen. Hichu aloupi ka sa in. Ahung pang ho jouse ahin. Chubana ka gel phat lou a Chennai a company natong a u le nao khat ani amin. Amaho jong hin a family u avah thu ahiuvin. Tun jong cement chot ni 60,000 hin thot in. Pathen ka thangvah in. Chubana chapang nga kiti khat ama jong hin, mi tuition ala a, hita chu tuition la na ho khut 10 ho chu cha an thot lut na. He o, insahna kei jong ka pan de tin. Cheng i vetna hile, tulai khangthah te hi koima angol um tapoi. Pathen natohna ding mun. Amun akihol ahitai. Ei joh hi dih ngai jin. Ei dih ahile chun Pathen jong chun aloupi kiphuna la ei koi ahi ti chu. Kei a kon, Pathen a kon le ka chate a kon ka mudoh e. Amdan chu Pathen phatna liu liu, mi ho lungsunga Pathen lhagao in natoh a, amaho kithopina jal a, che hichan gei hin hung lhun tina hi mai chu. Amen. Henge kipah behseh. Ale tua hi kijou theng lou lai hin na. Toh ding jong tamtah um ahin. Mi ho khatvei a ihoulim a nasei banga chu, hiche ho hi nampi kithukhom nau jong ahi mai. Chapang ho jong hi nampi cha ahi mai ding. Amen. Chea chu u le nao hilai channel hin ve a, alungsunga Pathen in na atoh a, Pathen mina neilou saga genthei ho kithopina ding e, ken jong kakhut lam inge ti ho a dinga jong, amen, kot lentah kihong nalai ti ding mai. Hallelujah. Tin. Praise the Lord. Ale, tuma chun Singapore langa sopi ho khat le ni in jong toilet ima ho jong eisahpeh ding ahi ti ho jong. Amen. Hiche ho chu nasah jou hita, ita na ba ta. Abul hi ini petpeh uvin na. Ti chu amahon jong ahin ve uvin, chapang ho akhohsah in. Singapore a ho hi kapahcha e. Adang chu kapahcha poi kati na hipoi. Adang ho jong Pathen kathangvah in. Amaho hin full sponsor eibol ahi. Chapang ho hi ahin ve in tuition lang hung lhasam tan. Hichu leiset chihna, thepna jong angai tan ahi. Hichun latrine lang kahin vei khai tai. Hichu amahon ahin ve uvin. Chapang ho hung kikhou kha dan chu ahin vetna hi lekha simlou bui tah jeh chu. Fee hi chu gup gup akipe mi khat ahi. Kholak pe pha ahi tan. Hichun min vetna le, hoilai sum nalah ham eiti u hi. Hichu ken kalah hipoi. Vana um Pathen chun. Ngal le chang lha pheng nia Pathen in na. Tahsan angai Bible jong hi. Hiche banga chun Pathen jal Singapore a amaho ahin. Latrine chu amaban chu kajom thei tapouvin. Amaho chung jong kakipah in. A fee hi amahon phatah tah a ei support sah uva. Fee lang hi school lang kaboi lou hi. Pathen kathangvah in. Hiche latrine vang hile, tuhin taona kingaicha in. Iti kipan dem ti chu, Pathen koma katao lai tau hi. Amdan chu, jo theng jo lou lai na. Jo theng abul lou chu lai. Kipan ta, abul amdan chu. Hiche, na umna lui ho, nadalhah u, hilanga i um phat le, man jing thei dinga chu, semtup kit ngai ti na chu na. Semtup kit ngai. Ale, hiche chu u le nao ho, lungsunga Pathen in na ahin toh kit le. Amen. Pathen houna chu. Hallelujah. Kinepna ho mai chu la. Ale tua na umna lui ho hi, na kimanchah chah thei u na, nehna touna itobang hinam? Tu hin na, ka umna lui hi jachat jong um e. Ahivang, kei kajachat poi, Jesu jal in. Mi khat le ni ni hung vil teng jongle, ka in u hi. Kimkhat chun, ei kidah mai thei u hi. Chapang ho umna dinga vang apal tai na. I sei dam, i gel a hile, i thah chun thah hai. Toilet jong ahina bang kanei pouvin na. Chujoa toilet kavetsah chu ahi. Ka le chu jong hithei talou. Hichun, hinge, u le nao ho koma hin, Pathen koma kitaovin na. Itile, hiche kichonlut kah hin toilet hi kichai thei dem ti hi. Pathen koma katao mut penpen. Damtan tin. Tua hi toilet hi atamtah chu lut ding hitapoi damtan tin. Lakh khat lakh ni a hi kichai ding a um ahitai na. Lakh ni ho hi kanei a le toilet kachai ding ahitai. Hiche chu u le nao ho, ihin ve ho jouse, ihin sponsor ho hi, taona hung pang ho jouse koma taona hung kangaicha in. Hiche a piam chu, hiche kisa chai le, tu e thah ding chu um tilou le bu e. Mi khat na dinga chu. Hiche dinga e thah pa le le chu. Ei jong, kasemtup nom in. Ahina, neilou genthei, tahsa neilou kahi jeh in. Christa seh seh kanei pa chun. Hichun eisuhhat nei bu. Ale chapang ho, gena ho, lupna ho, nangin nakichoh hai lou le, hoilai ti, sung tua. Hiche hi Songpeh janga houpu neipe na. Hoi ke. Ama hin, Pathen na, i gamsung uva houpu hi atum ben ga pachat le. Saikul gamsung huhdoh jong ama talou. Keiho kiu se kithopi poi ma hi. Tai hospital hon gun hi na. Kini ni ta khosah lai ta hi. Saikul hi ve in. Ama hin, anei agou jouse hi. Pathen an, anu panga Pathen ha, Pathen he hung in na. Anu jong Pathen he na hin. Hichu, pham chu ama na sei chu pham. Pathen a kona phatthei kachan hi. Hiche Pathen a kona phatthei kachan ho hi kahop ja de ti. Na. Kei kiu se ahipoi, mitcho khomu lou ho jong. Lamka um Thangboi jong khu a in asahpi aman. A in khu lhugu ahitai. Ahile, lakh 10 le lakh 5 ham kasulut ne ti chu. A in sahna Thangboi in sahna khu na. Hichu a gel a hile, i gamsung hi mi ho ho jong Pathen geldoh tahtah me. Ama vang Pathen hephalou tahtah jong tin ahi. Mihem kibah lou na. Mi ho ho Pathen geldoh ho chu mi vangpha hi. Ajeh chu Bible in sana dangka sum le pai ijakai jouse kei a ahi atia. Pathen a, Pathen eikolsah ahi a. Pathen in eikolsah ho chu ajahna ding dol chu neilou chaga genthei. Amen. Panpi ngaicha, hu ngaicha ho. Huna dinga, amaho hu theina dinga chu Pathen in sum le pai gou pha ho chu eivopsah tina ahi chu. Amen. Chuchu ein itsah kit ahile, iham, Pathen in mopohna eipeh chu kijou lou. Kijou lou. Tina ahi chu. Atah ba hiche ho chu midang ho hu thei dinga nei le lam inei ho chu Pathen thilpeh ahi a na. Kipa um behseh, mi hon anei ho itcha lou a. Pathen thu banga hitia anabol ho chu kipa um behseh. Ahile tua hi chapang ijat um hita, mi thah nalah beh ham, ahilouleh 11 chu hi nalai ham, bol a ijat. Athah chu hung lou vai na. Athah hi hung gu a. Ahinla, ka in hi kijou ta ding le katin na. Tua jong gina ding kanei talou hita. Gu a ju a le ka in hu va ahi. Tua hi chapang bong a ijat. In. Ngi na. Ahile, nang bouseh in navetkol ham ahilouleh, assistant nang na umlou jongle, ana vetkol dinga mi ngansi nanei am, bu le me ho, koi hon nahonpeh u hinam ti ho hi. Keiho hin sum le pai sponsor jong kanei lou jeh uvin na. Ken tamjo kakivetkol ahi jeng in na. Kachate toh anta kakitho a. Bu hon me hon dan jong ken kahon na. Tua kachapa ven ahung kilap thei ta jeh na. Man bu le me in eikhel in. Bu le me hon thei ding um hita na. Ahile chapang chu minu mipan jong chate khat ham ni ham bou jong kisin lel set ahin, gati mai leng. Tua nasangin, nasanga mi hijat pi nan sin ding kala lam lou phat le chapang ho chu sei ngai louvin vannoi lop chen a hinkho kilom lou le, nia phalou don phalou a, ahilou le sei bol louvin. Ti ho jong hi um thei kha ding ham, na kithopi ding jong. Nang lam lou le, chapang ho na vesui ding ti dan khat jong hi, mi nompi a phalou ham ahilou le, Pathen natong nom khat in ahilou le, itobang lunggel nanei a hiche chungchang a chu. Ahile nangin la ji jong nanei hi lai in na. Poimo mama tho dingin kagel in. Hinge, poimo soh kei nasei jouse hi na. Ahinla, Pathen natoh iti vang in na. Mihem khat chu an neh ding peh lou ahile, sum beh tham khat beh chu peh lou, mi kimo koi thei lou na. In ipohnat chu aman apohnat poi tin hilou. Ikoi pang chun puna nante. Alo kasempeh jou lou ding. Hiche kah na koi lo sem la la. Kale chin jong kasah jou lou hi na. Ne en jong kangol di di oi bou ve na. Thing sei lang. Tu chung hi igam u hi boina jat chom chom in asei na. Ahinla hinge boina jat chom chom um vangin chaga genthei jong don lou thei ahipoi na. Hichun i Pathen lenggam natoh nau chu hichu chu ahi na. Ken kasei chu ipi ham tile igamsung hi nga kisei le refugee ho sa kagenthei jo hi tu. Nisei lam ato sop ding, ajun sop ding, aye sop ding, kon chu chabol nom lou ding. Asunga hi, hinta hi vetna hi, orphan bol hi anom hi akigel hi. Anom lou tamtah um ahi. Ahung dammo ding, jan chapang chacha kisin ahin. Kimkhat khun chapang alah lou chu. Alim thei thei alah lou chu orphan. Ama lama kisin thei ho bou alah na. Kei vang chu chu ahipoi. Aneo a kona. Anu apa umlou, sacrifice kibol mong mong. Aye lhip ding le lhip ding. Anap dia kachop doh pi jing hi ke. Kachapa. Abon va ho to ajun dia kan som. Hichu thim hai orphan dong hon. Alit lou le kakoi nom poi. Koi chu kadeh na hipoi. Kei vang chun hinge, ato sop dia kipe doh ke. Hichu chu ivetna le mi kithinsah ho jo ding ahipoi. Dih inte chu. Chu Pathen in, cha tong ding mong mong a eihin hoi e ti lungthim nagel a, nahinkho mong mong chu napedoh tina chu. Amen. Sacrifice na. Anap mong chong le bu ni chong le mi tai bol lou le. Mi kithinsah ho chu nei nom talou ding. Thing sei lang. Ala kachate chu bu ni me hon a, ahon thei vang va chu akhut jong sot lou va ta chu. Ahon hon jong khom na. Ho chu mi kithinsah ho nei nom lou ding. Chu kei vang chu le, icham lhit lhit na kampi ja chu. Pathen lungsetna. Kachaten. Ka bepa ka bol ka me hon tui nam ati la tui ati chu. Mi chapang ka, akipa na ding ha chu na. Alen pen chu le tua kum ijat hoi tu. 4 la sim e te ka. Class 4. Alen pen 4 pan. Aneo pen. Aneo pen ni KG 1, KG 2. School a sim til til na lai. Numei ijat, pasal ijat? Numei hi ni kanei nei in. Khat hi anangong apao thei lou hi jin. mun chom a na, kana koi doh tan na. Tua hi numei khat hung ding ahin. Hichun ama jong chapang cha ahi tin. Moreh a kona. Numei ho jong chu chom a nalupsah ham, ucha tabang in. Ucha tabang kagi jing u na, tu ta um jong le, che chu kho ai le, numei chu room chom jong chu pi chu hung phan tin na. Ai si in hi kijo ta kai thei lou. Hila, among a, che chu hung ngai kit di chu. Hung ngai kit di chu. Ai chu, ucha ping khom jing jong Satan in na. Ti ho jong um thei hi jia chu na. Henge, akhoh pen chu hiche in hi najo loi loi vang. Hiche chu. Hia chu hiche kajona thei dinga chu ipi ham ti. Mi jousen eisei na. Separate room sem doh nati. Separate room sem ding chu ei sum neilou hi. Henge, nang koma chun or school nabol ta chu. Oja pu, na in hi kisah loi loi tong kati le. Iti nang hoila sum nala nasah lou. Kei kapan lou ji. Hei, in sah sa o ti sa chu hi oja pu, nachate hi, umna dia nasa doh u, Pathen natohna na. Kei pang nge ti le, chu chu hi ti le, kikhang ahi. Ta chu, sa lou lou in kiti vang a chu, ami tu tulai khang a chu sum um lou le, kichat thei lou hi na. Ami hi na chu. Hia chu Pathen thu hi, o lou la toh, ta kikop nga ta hi. Plaster jong hi, cement hi chakhat chani kingaicha ahi. Le chin toh. He mistri ho jong hi ngailutna jal a eipanpi tabang ahi bou ve. Atah a, abang, ahin abang sum eila lou ka in hi kasah doh jou lou. Tua chu lam khat a abul kipan jong chu nei jia chu. Nangin sum hol toh thu kit le chun chapang hon avet, vet toh hung boi kit di. Tua chu Pathen khut a kingam hi jeng, Pathen in miho lungsunga na antoh a, mi kiphal ho le kithopi le, himai ding tia chu. Kagel a. Insung a gache a khut gado jeng la hithei jep lou a. Tia chu nom hi na. Alang khat a sei ding dang. Lo la kisang lou na. Pastor kim khat chun, lenge, koina chu eipoi. Lo sang lou jing, Pathen na kitohsa le tong nom ponte. Ministry jong hi, atamjo hi, eima in jumna jai thu puma, mi koma cha kipo a khut kido jing. Tulai mipa kim khat chun, acha jong pu nom ponte. Ahah dan chu, chamhai jong chu kadammo uvin na. Natna sangtah kapha uvin. Hiche jong hi vetna hile, Doctor John in, a pharmacy jong free a eihonpi. Ama hi gamsung ngailu hi John jong hi. Lungset tah ama hi chapang khankho tah hi. John hi keihon jong kahinpi khat hi. Hospital kache uva le keiho chu, nachate bol a cha chu nakoi dan, thi dan di chu kipo lo tang ahi tin. A gari kanei pouve. Chapang jeng tang alhohna ding gari kanei lou. Ahung dammo le kaphah sava kapu, khat la kapu. Na. Tu chung nat gol chun, ei, hiche chu nei lhoh jong na Singapore lang ho kachat na, ave jou pouvin. Hei ipi ti diu tam atin, amaho jong alungdong uvin. Tahi, akingaicha hi, thing kisei le, toilet toh. Neo khat vang hi gari khat na, chapang ho poh le na ding hi, dammo ve sit ting jong le hin, akingaicha, hiche jong hi taona kakingaicha e. Athing sei lang kati na, chapang chu ei hei le na ding ahipon, chapang ho dammo te jong le, na, koi tabang in, Pakai lenggam natohna na, pan la nom mama hile, kot lentah a kihong e ti chu kasei nom e. Henge, pan la jong chu hithouvin. Chule chate ho jong hi, ipi ham khat beh asin thei u angai e, chapang neocha cha hin, umdan chu, kholkhui jong hi ajil u ngai e. Bakery sem dan jong ajil u ngai e. Sabon sem dan jong ajil u ngai e. Nung le, ei le ei jong themkhat khat, iham, me man ho beh themkhat khat beh phatchom thei kha le ti ho lunggel jong chu nei a phalou ham, itobang ho chu project itobang nasem nagon um am? Project hi na, kasem in na, a machine cho ding hin sum kinei hilou. Aneo pehse da chu, mi khat chu machine na gala ding na, mi machine chu kimo la hiu jong, mi koma tu khang a kithom talou chu. Masang lai chu thinglhang chun hiu nei man so kiti chu. Tulai chu hiu jong 10, 20 pha ta chu. 20 inei lou ni jong um ji chu. Ima jouse kalung in apu. Hanga. Kabol got ji le source ajo ji lou tina. Henge. Chujong chu poimo kit ahi. Mi kithopi ti jong hi tu deka thu khat in ken neilou genthei khat chu heng o che hi ana meu ting katin. Nga sel khat sel ni ham kachohpeh a kapeh. Nga chu meu le kisai jeng chu. Kisai jeng. Akho ai le amaho cha chate chu pui katin. Nga mat dan kagahil le. Nga kimat mat jeng thei ding ti khat um chu. Chutabang a chu na um dan chu. U le nao khat le ni in jong chate ngailutna jal a khol present ham, ahilou le ipi ham thilpha khat gabolpeh a, ting chu le amaho chun ahung let phat u le amau kihinsona thei ding le neh a kimuna thei ding uva ipi ham khat beh chu, hitabang ho skill nei ahilou le peh nom na, kipeh lhahna nom nei hon hiche lai jong hi gavil thei ahi ti jong hi kaga seidoh nom e. Amen. Hitabang khat jong chu poimo hi ana. Tua chu neo chu neo nalai hijongle, aneocha a kona hung jil u jong chu pha. Ahile, in mai dung ho hi football ga kisepsah ding, football ti ho, volleyball ahilou le, ipi ham, badminton ti ho jong hi nabolsah thei. Kabolsah in na. Ka in hin goju ti talou hi. Ipi pi le in hi kichai hen nang. Plaster hi akichetna diu kisem le kati hen na. Amei jouse kakipat til hi jeh in na. Zero a kipan kahi in. Zero a kichai ding kahi in na. Chu hi zero in kisa ahi in. Hichan gei jong hi, tua jong thing peh man hi kabat hi. Tua Spain na thing at pa khu. He o, khongai te din. Midang chun naba jong le kei hin kasah thotho ding kati na. Hichun, chia thing peh hi sang sisi khu ama kala ahi. Hichu, mi hin a, bat in nei val te, i taona man jong kisuh behseh ji lou, i hinkho hi. Ana chu jouse jong hi taona kingaichan. Thil jouse, eipi le, hichin, ei kichaisah phot phot le na. In hi hung chai in kating le, chin chai phot phot le. Ima jouse kichim hen nang, eipi jong le, kem jong kurset jong kala nom. Na, kurset la ding jong chu, tulai chu mi, Pathen thusei pa, i ko jong 10000 beh pi ngai chu. In na to jong gina kitup ngai chu. Na, tun kurset kile le koi chai, oi a koi gi nom dang. Na, athum dan chu kati hi. Henge, ipi chu le che, hi jo, agang ma hi jo ngai na. Ai, chu chu kasei. Christmas masanga hi jo, chu chu ngai. Da jong hi, chapang ho jong hin, na, MSC hung lou tin, thase ji tau. Ita na, kichai thei lou ta. Amaho kihetsah ji lou, adam mo ve, kiti jia kilep ji ahi tai na. Sum kipe lal ji thing le. Hijeh chu, ana kium ji in. Hijong, hiche in sahna sunga jong hi. Mi jong lam khat jong, ei, aho a ei gel mai thei. Hinge Jesu kanei jeh chu kasah ahin. Mi tamtah vantil Pathen in amanchah ahin. Sina, keima hatna vang kasun ahipoi, Pathen hatna jal a, chapang ho min angailutna jal a, chapan ala ahin. Hiche kaga sei nom chu, ija sei nung sei, i society uva ahibou ve o. Kei a jong ahipoi. Na, pan la khom utin. A-ong lai khat hi theh khom leu hen. Simi te bou kipan khom leu hen. I jo diu ahi ti chu kanei na. Proverb sunga jong um te ding ahi. Kithu khom hi hatna ahi. Tuchun nana sei banga chun ninge hiu, thil jouse katohsah nom. Akichipna diu jong kasem nom. Ahivanga chu tulai chu themkhat beh jong chu sum um lou le akithei lou tah jeh chu. Henge houlim jong hung sot gu thim tan na. Kichaina lam ding jong himai intin. Kipa um behseh tunia hi ama hahsatna aboina anatoh dan ho chukit phat le tobang khai ho jong itobang ham ti ho jong iga mu thei un, iga he thei un. Hiche channel ana ngailu a, ana ve jing hon jong tu chunga hi Pakai mina natohna thei kot Pathen in eihonpeh kit un. Tuhin kichaina ding jong hin tin nangin seinom khat le ni naga nei a, na viewer ho dinga chena seisai phat le phat le nga tah tah. Kipa um in na. Phat masan jong testimony jong na kisei in. Channel jong na khang tul tul in. Hiche ana vetna testimony ana phachom ho jong kakipah in. Pathen in angai jouse masanga sanga hoi jon Pathen in angai jouse damna nei in tin. Alungthim kot Pathen in akot lentah in hong uvin tin. Akipe nom a Pakai a dinga lentah igam u. Bible in thusim khat in, kinungle thet tau te ati bang in na. Igam u thahsim phat un tin, itute chate ho diu ahi bouvin, hiche leiset na vangam ilhun nikho teng jongle ilal lukhuh nau ahi in. Amen. Hichun, nangho jal a chapang ho, en ani ti jongle, kigel se louva Pathen loupina amudoh thei uva na. Ahi, mi jouse hi, nangho hatna jal ahi in, kei hi, avesui mei mei a Pathen eikoi ahi. Ikigat to tiu le thil jouse hung hoidoh ahin. Pahcha jong ahung kithu khom tin, apah jong kivet nom ahin. Tibang chun pankhom utin, kei jong kamitmo nam le neihil uvin lang, kalhahsamna lentah tah jong um nante. Hiche ho jong, mihem hina, kasei khel um jongle Pakai min in kingaidam utin. Hiche Pathen thu jal a ikiloikhom ahiuvin, Christa jal a ahibouvin, koi houbung member jong kitipoi, mi jousen atohkhom pan alah jing theina dinga chu Pakai a dinga, Ahin pang jouse, Pakai a ding kot lentah kihong in, hitabang pastor pan jong hung visit jin, ama chung jong kakipah in, a channel jong khangtou jing intin, angai jousen lhagao hinkho lama kalse bena nei jing tahen, a insung mi le ama aji achate, Pathen in phatthei boh tahen kakipah e. Kipa ume. Chate ho jong insa na pang thei tauve. Kipa ume. Phaten nabol diu nangho, nomtah a nachen diu ta japa. Nge. Se hi taona naman ding u, isa jou kei ding u. Christmas masanga ithenso diu. Ilut diu hita chu. Yes. Phai, phai. Pon tho ta in. Se hi. Ei khat di. Na, banga plaster bol na di. Henge, henge. Oh, Dimapur leng hoi tiu sui lou ha. Assam leng hoi. Amu lou lai hon jong asung hi itobang ham ti amu diu ding amin chia chu. Kaga kap ding hi, che hi. Step ahin kal leng un. Pakai Christa bou chu ahi, thalheng vaina jong eiveng jing. O Pakai nabol gimli chu anun